Nilip Democratic Forum mate thek pen NDF asong atum pen mei kangni pon. There achiklo niphai 22 arni Chokihola Sanglangkat picnic spot along Nilip Democratic Forum mate thek pen NDF asong atum pen chethan chimo mei kangni pon. Bangso amei along NDF amei pu Bilison Terang ahin pensi mei chari ponlo. Laso amei along kedamtang NDF pen karjapdun MAC candidate Avinash Ronghang tame chetongdun. Mei along NDF asong aphan ning kachethe mate kekroi arat atum chetongdunsi non nangkeleji MP akele ahut komat asong aphansi vote pinangji ma alam hais tame bangso amei along chethan chimum pon. Bangso amei along Avinash Ronghang pen kaningje pon ateng ke komat asongsi Nilip aphan sai keklem piji ma lapen NDF pen kenangji ason kepapleng thekji ma halaso asong aphansi non nangkeleji MP akele ahut vote kepon holo nang pusi bangso amei along ningje pon. Lapen NDF asong pen lotok jirsi non MP karjapdunji abangphu atum aphan lo pajirdunpo. Laso ateng komat MP karjapdunji abangphusi kedeng pon lapen kachechak pen klemji pu abang ma halaso asong aphansi NDF asong atum pen ke vote pidunpo pusi lamthe cheparai pon. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Arat kardom, Nilip arat aphan kardom, lapen Nilip along kethe keding, lapen ke riso nimso, lapen sarpi sarpo, kadokave aphanta Nilip Democratic Forum thihek pen NDF pini kachingrum amei pado, lasi kadokave tame aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum kachingrum abang ke lahenlo, si chukedamtang MAC election ahut, itum ta Nilip along political party kedo-ulo seta candidate kachongvai pen itum ta patudun nangpo amatsi ajat un punon nelitum isi Nilip Democratic Forum pu isi political party dak Nilip aphan chot, Nilip aphan det aphan amahang pathekdetlo. Amatsi halaso ahut itum akhai Avinash Ronghang aphansi candidate chovanlo, lapen ke klempilo, un-an ke klempi damlo, seta itum isi kopai chitonte amatsi remdetlo. Seta itum keremlo pule ipi kechirui nai lapen sangklik nai lapu abang candidate. Itum Nilip aphansi klemji binong pulote ako itum klemthu nanglang pu amatsi nelitum Nilip Democratic Forum Nilip along abang pathirdetlo. Si non kevangji MP election, ya ningkan 2024 MP election ahut tame nelitum cherapdun nangkok. Lasi laso cherapdunji abang ke nelitum la candidate atum aphan isi kachiningri lapen political party tin aphan ta kachiningridunji pu abang ke lahenlo. Je Nilip along akesung haihai dukpiklang, dolong kave lapen tovar kave lapen kaprek kaprek akesung dukpiklang lapen riso ejang atum la kecharli ke do-ulo, do abang dolo, komane MA nangpass abang dolo, komane MCom nangpass abang dolo, seta sakori mate chokamar abang itum kelongdun abang avarsai jumpik anlang. Aso sa fourth grade sakori kelongdun aphan itum sungpik an. Lasi lahai hui along nangkachedan pidun lapen lahai nangkamatha pithek lapen Nilip aphan ta nangpangchingthur ipon thek a candidate aphansi nelitum chongvaidunji lapen pidunji pusi pini abang chethan chimum ponlo. Lapen ke halaso party, halaso party aphansi nelitum support po pu abang nelitum kipuji kali. Lapen mo candidate aphan nelitum kachiningri ateng pen arong itum lahai memorandum isi tokjir pen la kipi ateng pen nangchekroidun abang pu aphansi nelitum cherapdunpo. La-an helo pini nelitum kachethan kachimum pon lamthe. Kardom.